Уважаемый Салах-Хаджи, вчера после вашего обращения к ваххабистам, ваххабисты как бы хотят перевести это обращение на национальный вопрос и разжечь межнациональный конфликт. Как бы вы прокомментировали эту ситуацию? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Селхана аса обращение йина Чумакова, и санна болуш болу ваххабисташка. ТӀаккха царна юкъахь нохчий балахь, гӀалгӀай балахь, бен а бац. Ваххабисташ наци яц. Уьш наци йолуш бац. Уьш массо а хенахь шаьш ма-дарра, хӀинца вай гӀалгӀашна цхьаъ аьлла, цхьаъ аьлла бохуша, тӀаккха шайна эхь ца хетарца, шайн харц хабаршца гӀалгӀашна тӀехьа хьалачкъа гӀерташ бу. Нагахь санна шаьш бакъ нах балахь, аса дӀабаха ваххабисташ. Царна юкъахь нохчий балахь, гӀалгӀай балахь, вайн бен бац, церан къам дац, церан эхь дац. Ваххабисташка баха вай, шайша бакъ нах балахь, шайша бохуш болу бакъ нах шу балахь, охьа а ховший, шайша Ӏехийна болчу нахана дӀахаийта шайша бакъ балахь. Диалог тӀе охьа ховша баха вай. И ду вай бохуш дерг. Вай гӀалгӀай, нохчий ца бийцина, вай къам ца дийцина, вай цу обращени тӀехь а боху, гӀалгӀай цхьа юрт яц вай хьошалла доцуш. Вай чу а бахана, охьа ховшийш йолуш бен. ГӀалгӀай дукха нах, дукха хьеший бу, тӀаккха вайца хьошалла долуш, вай хьабаьхкича вай тӀе а лоцуш. Цундела цхьа дешёвый къамелаш ду уьш, цхьа мах боцуш къамелаш ду, как всегда, шаьш от диалога уйти дарна дуьхьа, кхин вопрос юкъе а кхуьйсина, кхечу тӀегӀан тӀе а даьккхина, кхечу ракурсе а даьккхина, затереть дан гӀерташ деш къамелаш ду. Цундела вай юха а баха, обращение ваххабисташка ю, гӀалгӀашка а яц, нохчашка а яц. Оцу ваххабисташна юкъахь гӀалгӀай балахь, нохчий балахь, дагестанчий балахь, милла а валахь а, бен а дац вайна. Ваххабисташ ваххабисташ бу. У них нет нации.